إن الحمد لله. An realite, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Frer, ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki par sadka so piare Habib, Nour pour Nour, Sayyid al-Alamin, Khatam al-Nabiyyin, Sayyid al-Mursalin, Janabi Muhammad Mustafa, sallallahu alayhi wa sallam, ki pe donn mwa ankor enn fwa lapermision, mo pe gagn sa lokazion la, dan sa gran konba kont foste la, ankor enn fwa adres ou laparol, ki fer fitna Ahbash difisil pou distinge. Azordi zour, pe anbet boukou dimoun, pe fer tou pou rod fer krwar ki seki fos, pe rod fer sa krwar, pe rod fer sa paret pou vre dan lespri bann dimoun. Me napa bliye, frer e ser an Islam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki pou ariv enn lepok kot fitna, li pou koumadir enn lanwit bien obskir. Sey pans lor sa parol moubarak Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Kifer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn konpar fitna a enn lanwit bien obskir? Rezon la bien sinp. Parski nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn averti bann dimoun enn lepok kot fitna pou difisil pou distinge, parey kouma enn lanwit bien obskir. E sa fitna Ahbash la, frer e ser an Islam, fer nou pans boukou a sa hadis moubarak Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Kifer? Bann Ahbash selebre Eid Miladun Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Zot aksepte wasila. Zot aksepte shafaat. Dan sertin domenn, zot donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so valer. Me dan dot domenn, non. Absoliman, koumadir dile ki'nn melanze avek dipi. Zot pa aksepte ki li bashar e li nour anmemtan. Nou finn dir ki nou pa gagn drwa dir ki Rasoul pa bashar. Li ti bashar. Me li pa ti enn bashar, li pa ti enn imin sinp e ordiner kouma nou. Li finn ariv pli o degre insaniyet. Li imin, me li pa enn imin sinp e ordiner kouma nou. Nou pa gagn drwa mem panse, sa panse la mem pa gagn drwa vinn dan lespri ki li ti enn imin sinp e ordiner kouma nou. Li ti afzalul bashar, pli o degre insaniyet. E li ti nour osi. A lokazion so nesans moubarak mem, enn limier extraordiner finn sorti depi sa lasam kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn pran nesans la. Sa kantite nour la ti ena ki sa ti iliminn bann sato dan Basra ki ti bien lwin avek Makka. Dan mo bann video presedan, mo'nn donn prev, seki pa'nn resi ekout li, zot ekout li, pou prouve ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li bashar e li nour anmemtan. Me Ahbash, zot akida, se ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li zis imin. Li zis imin. Zot pa aksepte ki li nour. Setadir, dan sertin domenn, zot donn li so valer, dan sertin domenn, non. Zot dir, "Ya Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam," me zot pa aksepte ki nou Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, li ena kapasite hazir nazir. Allah Taala inn donn li sa kapasite, li inn gagne sa. Nou pa kapav konpar nanye avek Allah Taala. Allah Taala, li antan ki kreater, li pa'nn gagn kapasite avek personn. Allah Taala, so kapasite pou limem, kapasite personel, samem kapasite zati. Kapasite ki Allah Taala inn donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se kapasite atai. Li finn resevwar depi Allah Taala, li depann lor Allah Taala. Alor, sa bann kiksoz ki swadizan kouf, shirk, ena finn rod fer krwar ki ilme ghaib Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan ou krwar ladan, ou'nn fer shirk, sipa ki zistwar, sa se bann pir foste sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan Sirrul Asrar, finn mansione. Enn kote ou ena Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, ki bann oulama-e haq finn kalifie li Bahru Sharia, losean de la konesans. Lot kote ou ena bann Ahbash, akida koktel. Ahbash, zot pa krwar dan ilme ghaib Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Zot fer boufon avek ilme zati e ilme atai. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala, ki li'nn dir li? Li, li'nn dir dan Sirrul Asrar ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala inn donn li kapasite pou tann tou, pou trouv tou. Li apel aql al-kull, lintelek total. Li trouv tou, li tann tou, li konpran tou. Tou sa kalite la ena dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Bann Ahbash, kifer fitna la, li enn fitna ki difisil pou distinge? Parfwa zot koz lor valer sahaba kiram, me zot denigre sertin sahaba kiram. Alor, etan done ki nou, Sunnat Jamaat, nou bien sansib, kan lor lafis inn met prev lor Yawmun Nabi, sallallahu alayhi wa sallam, swadizan par defanser Sunnat Jamaat. Swadizan. Kan nou tann pe koz lor wasila, pe koz lor shafaat, ena boukou dimoun koumans kriye Subhanallah, Mashallah. Zot pa pe konpran ki seki pe donn zot la, se briani avek pwazon, sa mo bann frer, bann ser.